Este tema que suena y dice así. Suena, muchachos, dice. ¿Ya escuchaste qué tema es? A ver, ¿dónde están todas las tóxicas? Bien, chino. Así. Suena. Vamos a bailar la gente hermosa. Esa noche se van a descontrolar. Otra vez de que me ama, me extraña, me quiere volver a ver y me voy a responder qué cosa para dejarle saber. No me llames más, no me escribas más, no vengas a joder, porque ya no soy el mismo tonto. No me llames más, no me escribas más, no vengas a joder, porque la vida es muy corta y eso no me importa. Y para toda la gente de Picaquito, no vengas a joder, porque la vida es muy corta y a tú no me importa. Así, Grupo M. ¡El aplauso, señores, señores! ¡Eso! Y de nueva cuenta, ¿dónde está ese grito bien chingón? ¡Eso, gente bonita! Y de nuevo, a ver, ¿quién viene a ver a Sonido Pirata? ¡Y a Los Ángeles de Charlie! ¡Eso, maestros de maestros, por supuesto! Vanessa Reyes, adelante. Claro que sí, ya les da la ansia, ¿verdad? Sonido Pirata está ya
por llegar, ya falta poquito, ya falta poquito. A ver, yo quiero escuchar de nueva cuenta el grito de las mujeres. A ver, y ahora, el chiflido de los hombres. Ay, Dios mío, aquí sí chiflan, aquí sí hay hombres machos pecho peludo. Así es, comadres, también lo que hay niños. Y vamos a ver si de veras, vamos a calentar motores. Esta canción la vamos a tocar en vivo para todos ustedes. En un momento más la van a escuchar con sonido pirata. Pero vamos a ver cómo está el desmadre, el ambiente, esto. Así que, compadre, suena con la mano y dice: ahora vamos a bailar, dice. A ver, compadre, a ver. A ver, ¿no te quería ver el sonido pirata? No seas loca nomás. Chile ganas. A ver, otra vez, compadre, hasta que la gente esté en ambiente. 1, 2, 3, suena, dice. Y ese grito bien chingón. Vamos a bailar. Una vez con la otra. Esta noche, con versión de ronda.
¡Arriba Tlaxcala! Somos guerreros. Y todos los guerreros con las manos en el aire dice. Y todos los guerreros con las manos en el aire. Todos los guerreros con las manos en el aire. Todos los guerreros con las manos en el aire. Todos los guerreros con las manos en el aire. Vaya, pasar, vaya, pasar, vaya, pasar, vaya, pasar. Suena y dice. Señoras y señores, con ustedes, el sonido del momento, presentándoles a Julián, Sonido Pirata. Ya llegamos, ya llegamos. Ya llegó el bocho, mamá, tú ya llegó el bocho.
Para León, Guanajuato. ¡Arriba, Frontera! Único. A ver, mi bocho. La porra te saluda, mi bocho. La baila mi bocho. Activito. Bocho. Ya está bailando el bocho, con el rubio. Ya está bailando el bocho. Ahí te va la chaquetita con verde rubio. Ahí te va la chaquetita con verde rubio. Con verde rubio. Ya llegó Mamá Chuy. Acá, mamacita, véngase para acá, Mamá Chuy. Ya llegó Mamá Chuy, mi bocho. Ya me van a Chaputín Colorado, señores. No, manita de puerco, no, por favor, Chaputín. No, no le hagan la manita de puerco, no, Chaputín, no. No, Chaputín, no. Viene Guanamero, cubiamero, solidero, le vamos a olvidar. Vámonos, Mamá Chuy, ya llegó Mamá Chuy, mi bocho. Mamá Chuy, el eléctrico, ya llegó Mamá Chuy. Mira, Lupita, ya llegó Mamá Chuy, mira. Vamos a bailar, ya está bailando la golondrina. Ya llegó Mexicana Camina, con la gente de la con Mirascala. Ya llegamos. Todo el mundo arriba, que se ve la alegría, que se ve el sabor. Mi bocho, la porra te saluda, mi bocho. ¡Ah, bocho! ¡Vete, rubio! Ya está bailando Mamá Chuy, señores. ¡Ah, Mamá Chuy! Damas y caballeros, se quedan en buenas manos. Con ustedes, el sonido del momento. Ya llegamos. Con ustedes, sonido pirata. Por el sabor, por el sabor, por el sabor. Ya está bailando Mamá Chuy con la trina. Gracias a la gente de Chihuahua, a nuestro equipo, Blanchana, muchas gracias. ¡Fuerte el aplauso! ¡Gracias! ¡Ya llegamos! ¡Ya llegamos! A ver, mi bocho, la porra te saluda, mi bocho. Dame decir gracias al presidente municipal de Pizaquito. Ya llegamos. Vamos a instalar nuestra cabina, señores. Vamos a instalar nuestra cabina. Gracias. Grupo M y Sonido Pirata.